Baucau sei tuir ezame segundu emisaun, enkuantu na'in neen maka lakon direitu ba ezame refere. Diretór Servisu Munisipál Edukasaun Baucau, Afonso dos Santos da Costa, ba STL iha nia knaar fatin Vila Nova Baucau, Kuarta ne'e esplika, tuir dadus, estudante finalista kompostu nonu anu no 12º anu iha munisípiu Baucau hamutuk 5000 resin atu tuir ezame nasionál iha anu letivu 2025 ne'e. Maibé durante ezame la'o, totál estudante na'in 10 la tuir, tanba estudante balun moras no balun la ativu kedas iha aula dezde ezame segundu períodu. Em relasaun ho ezame nasionál 2025 nian, ita-nia estudante sira hotu partisipa, mas ida na'in 10 maka la partisipa. 10 ne'e, na'in haat sira sei tuir segunda emisaun, i sira seluk la tuir ona tanba ezame segundu períodu ne'e la tuir. Sira na'in haat ne'e, ida maka husi eskola Bakia, ida fali maka husi eskola EBC Berkoli. Agora, ba eskola sekundáriu, na'in rua. Sekundáriu Santo António Baucau ho eskola sekundáriu Sagrado Coração de Jesus Vila Nova. Entaun sira-ne'e atu ba iha segunda emisaun. Naran iha kedas ona, iha kedas ona. Hori bainhira ita entrega kedas ona be relatóriu, sira hein de'it atu partisipa iha segunda emisaun. Ezame segundu emisaun ne'e rasik posibilidade sei realiza iha edifísiu Servisu Munisipál Edukasaun Baucau. Maibé ho matéria ezame la hanesan ho matéria sira husi ezame nasionál ne'ebé liu ona. Husi munisípiu Baucau, Tomás Reis, STL News.